Dom Virgílio do Carmo da Silva hato'o lia hirak ne'e hafoin remata sorumutu ho lideransa Partidu Frente Dezenvolvimentu Demokrátika iha Dioseze Dili. Lideransa Igreja Katóliku Dioseze Dili ne'e husu ba povu tomak mantein pás no estabilidade durante prosesu eleisaun antesipada ne'ebé sei hala'o iha loron 12 fulan Maiu tinan ne'e. Ha'u fó kongratula tanba unidade. Tanba ita haree katak iha ita-nia eleisaun uluk ninian ne'e ita iha partidu barak. Maibé agora daudaun ita-nia partidu polítiku sira haree katak ita presiza la'o hamutuk. Entaun ba unidade ida-ne'e ba ha'u ne'e buat ida ne'ebé sai ona mensajen boot ida ba iha timoroan sira tanba ne'e hatudu katak ita mós tenke tau hamutuk ita-nia diferensa sira, ita-nia diferensa, tau ba kotuk ita-nia diferensa, tau hamutuk ita-nia forsa, atu nune'e mak ita bele dezenvolve di'ak liután ita-nia rai. Lideransa nasionál FDD ne'ebé dirije husi Prezidente Komisáriu Polítika Nasionál FDD, Agostinho Gomes, hala'o sorumutu ho Bispu Dioseze Dili ne'e nu'udar asaun ida atu hametin relasaun di'ak ho Igreja Katólika tuir estatutu partidu ne'e. Husu Amu Bispu nia orasaun, nia konsellu, no mós ami hato'o programa partidu nian ba Amu Bispu, liuliu programa ne'ebé iha relasaun ho Igreja Katólika. Programa saida? Programa hanesan ne'e ohin ha'u ko'alia tiha ona katak prontu, FDD hakarak mantein relasaun di'ak ho Igreja Katólika. Liuliu konkordata ne'ebé maka governu asina tiha ona ho Igreja Katólika. Ida-ne'e mak governu hakarak mantein. Depois, hakarak fó apoiu nafatin ba Igreja Katólika para halo atividades sosiais ho atividade relijioza sira. Durante sorumutu ne'e FDD hato'o sira-nia prontidaun atu apoiu nafatin Igreja Katólika. Ba Bispu Virgílio do Carmo, lideransa FDD ko'alia katak Frente Dezenvolvimentu Demokrátiku iha objetivu atu kria formasaun ba padre, madre sira atu eleva relijiozu sira-nia kbiit hanesan iha rai seluk. Evaristo Maris, Rui Bonifácio, GMN.